Hi everybody, this is a video on phrasal verbs. Phrasal verbs, c'est ce qu'on appelle verbe plus préposition en français, mais ce n'est pas seulement un verbe plus une préposition. En anglais, le mot phrase, c'est comme une expression. Donc phrasal verbs, c'est quand on prend un verbe ordinaire et on ajoute une préposition qui devient à ce moment-là ce qu'on appelle une particule. Et les deux ensemble ont un autre sens, mais le sens n'est pas toujours logique. Donc c'est ça la difficulté avec les phrasal verbs, c'est que on est plus ou moins obligé de les mémoriser, de les connaître par cœur. Donc c'est une grande tâche. Parce qu'il y en a des centaines et les anglophones se servent des phrasal verbs beaucoup. En plus, un phrasal verb peut avoir plusieurs définitions. Le même verbe plus la même particule peuvent avoir plusieurs définitions. Alors ça rend les choses encore plus compliquées. Alors, nous allons regarder 35 ou 36 phrasal verbs dans cette vidéo. Les phrasal verbs, on peut les organiser soit par le verbe, soit par la particule. Moi, je vais faire ça plutôt avec les particules, c'est-à-dire c'est une préposition qui suit le verbe. Et donc ça change de nom, ce n'est plus considéré une préposition, c'est une particule. Commençons avec down, D-O-W-N. Ok, quelques exemples des phrasal verbs avec down. To break down. To break down égale tomber en panne. Beaucoup de gens connaissent celui-là. Tomber en panne égale to break down. Mais ça veut dire aussi de faire une dépression. To break down égale tomber en panne. Par exemple, my car broke down this morning. Ma voiture est tombée en panne ce matin. Mais to break down signifie aussi faire une dépression. She broke down when her dog died. Elle a fait une dépression quand son chien est mort. To write down. To write, tout court, c'est écrire. To write down égale noter, comme noter un numéro de téléphone sur un bout de papier. To settle down. Se calmer. Settle down, everybody. Calmez-vous. Aussi, cela veut dire se caser. Pour l'instant, j'ai pas envie de me caser et faire des enfants. For the moment, I don't want to settle down and have children. To let down. Décevoir. Don't let me down. To turn down. Baisser ou refuser, c'est-à-dire please turn down the radio. Baissez le son de la radio. Mais on peut dire que j'ai été refusé pour le poste. They turned me down. To lay down. Enforcer ou faire la loi. My boss is very strict. He really lays down the law. To move up. Avancer un rendez-vous. The appointment was originally scheduled for next week, but has been moved up to this Friday. Ok, maintenant on va regarder quelques phrasal verbs avec on. To turn on. Allumer. Turn on your computer.
allumez votre ordinateur. To hold on. Tenir bon. Patienter. Hold on. Help is on the way. Tenez bon. Les secours arrivent. Hold on one moment, please. Patientez un instant, s'il vous plaît. To drag on. S'éterniser. Durer trop longtemps. Traîner en longueur. The negotiations dragged on into the night. Les négociations se sont éternisées jusque la nuit. To take on. Prendre plus de responsabilités. I have decided to take on more responsibility at work. Ou bien de prendre plus d'effectifs. We have decided to take on more staff. To keep on. Continuer. Keep on working. Continuer de travailler. Ok, quelques phrasal verbs avec up. To take up. Se mettre à quelque chose. Sam a décidé de se mettre au golf. Sam decided to take up golf. Hurry up. Se dépêcher. Hurry up, or we'll miss the train. Dépêchez-vous, sinon on va rater le train. To look up. Lorsqu'il s'agit de chercher une définition dans le dictionnaire. You look up a word when you don't know the definition. To give up. Baisser les bras. Ou bien arrêter de faire quelque chose. Don't give up. Ne baissez pas les bras. Ou I'm going to give up smoking. C'est une façon de dire que je vais arrêter de fumer. To get up. Se lever. I get up early in the morning. Je me lève tôt le matin. To get by. S'en sortir. Se débrouiller. I make just enough money to get by. Je gagne juste ce qu'il faut pour m'en sortir. To get over something. Se remettre de quelque chose. It took me a long time to get over the defeat. J'ai mis beaucoup de temps à me remettre de la défaite. To get out. Sortir. Get out of here. To get in. Rentrer. I lost my keys, so I can't get in the house. J'ai perdu mes clés, alors je ne peux pas rentrer dans la maison. Donc on voit que le verbe get, c'est un verbe qui a le plus de phrasal verbs de tout. C'est un verbe comme un couteau suisse. Déjà, get peut remplacer beaucoup d'autres verbes. Et en tant que verbe, comme base de phrasal verb, get a le record. To fill in, compléter, comme compléter les blancs dans un formulaire, dans un document, ou compléter les réponses. To fill out, chez les Américains, ça veut dire de compléter tout le document. Pas juste numéro 1, 2 et 3, mais tout le document. To break in, rentrer par effraction. Et lorsqu'on dit où on est rentré par effraction, on dit to break into. INTO à tout attaché. The burglars broke into the house. Les cambrioleurs sont rentrés dans la maison par effraction. To break out, comme pour les prisonniers qui s'évadent de la prison. To break out of prison. Ou bien un feu qui se déclenche. A fire broke out in the barn. To run away. To run away, tout court, ça n'a pas vraiment l'air d'être phrasal, parce qu'on court en s'éloignant de quelque chose, donc partir en courant. Mais c'est aussi fuguer,
Donc ça, c'est un peu plus comme une expression. To throw away. Jeter à la poubelle. We should throw away all these old magazines. On devrait jeter tous ces vieux magazines. To put away. Ranger quelque chose. Put that away. Rangez-moi ça. To show off. Frimer. Hey, stop showing off. Arrête de frimer. To take off. Partir en vitesse ou pour un avion, décoller. The plane takes off at 12:05. L'avion décolle à 12h05. To fall behind. Prendre du retard. I fell behind in my work due to my illness. J'ai pris du retard au travail à cause de ma maladie. Et puis, souvent, on a les phrasal verbs, c'est-à-dire le verbe plus le particule, mais on ajoute encore une préposition après. Quelques petits exemples. To come up with. To come up with an idea égale trouver une idée. We need to come up with a good idea for the marketing campaign. To put up with. Tolérer. I find it difficult to put up with impolite people. Je trouve cela difficile de tolérer les gens malpolis. To make off with. Partir avec, comme un voleur. Les voleurs sont partis avec le butin. The thieves made off with the money. Et voilà. Quelques exemples des phrasal verbs. Pas du tout une liste exhaustive, mais un début. J'espère que vous avez tout compris. See you next time.